Halain nga sumat, usa nga opisyal iton EMB nagsayod nga waray panira kinakaptan nga basihan ipasara in mga negosyo. Tungod la hingin aakusar nga pagtalapas iton environmental laws. Ha-report ni Maria Arlene Gabon. Nanindugan iton usang hitaas nga opisyal tikang ha Environmental Management Bureau Regional Office 8 kun EMB nga tungod han mga ginpapasamuak nga negatibo nga notisya waray igo nga pinatatamakan iton ahensya nga sadhan iton pira nga mga negosyo ni Palumpon Mayor Ramon Oñati tungod la hin mga akusasyon didahin usa nga pamakiana ngadto han EMB official nga waray la ngarani ha kahanginan ini inagklaro kun tipaunan o ginaaksyonan ngan ipapasara in mga negosyo hin waray sadang nga rason. Baman ang resulta han ginbuhat nga quarterly assessment kan inspeksyon han Oñati Breeders Farms and Andres Chicken Plant in ginklaro nga nakakasunod man hito ni standards nga ginkikinahanglan base ha ilarom hito na mga balaod agod masiguro nga kaprotehiran iton kalibungan. Lugod ang kampo ni Oñati inagpadangat na hinsurat ha EMB ngan ha DENR nga naglalarang nga panginanuon ang 150 ngan 200 ka ektarya nga mangrove area diin subject han pagbubutangan hiton mega city ha Ormoc ngan kun umagi ba inihin legal nga process labi na an environmental compliance certificate ngan iba pa nga kinahanglan kun maapektuhan man ta iton kabakawan ha mao nga dapit. Samtang nananawagan naman iton mga residente ha kanang Galete nga maghimo na hinpitad undangon iton natatabo nga kwarayeng ngadto ha barangay poblasyon han mao nga bungto usa ini nga apilati kang hinpagtalapas hiton balaod ha kalibungan pahayag ni Mayor Ramon Oñati hiton Palumpon Leyte. Wala daw siyang sasantusin basta makakasira daw ng environment, nagagalit siya. Well and good. Natutuwa ko. Please, andito kayo. Please go to Cananga. Cananga is the center now of sand and gravel quarry because Richard Gomez closed the sand and gravel quarry in Ormoc. Lahat ng sand and gravel quarry na yun doon sa Cananga. Puntahan ninyo. Merong permit ba yun? It was abused or they did not abuse? Tingnan daw ninyo. Barangay San Juan, naggawa siya ng road leading to Barangay Linaw. It passes through a timberland forest. Ang daming mga mangroves doon na pinuputol niya. Tingnan ninyo. Pinapakita niya na nag-ano sila ng mega city. Sa Barangay Naungan. Do you know what is Barangay Naungan? Barangay Naungan is the home of a timberland forest. Gagawa ka ng mega city in a timberland forest? May ICC ba siya doon? Or may ano ba siya doon? Ano ba? Kung puputulin ninyo yung mangroves and then you will replant mangroves, okay na yun? Hindi. Parahan balitang waring dadapigan, balansingan ugo pakamatuuran, Maria Arlene Gabon, Eastern Visayas Journal.